Dzień dobry, proszę Państwa. Opuszczamy rodzinny Górny Śląsk i kierujemy się do Wielkopolski. Jedziemy na Poznań Game Arena 2021. Pierwszy raz od 2 lat, no bo przez pandemię targi te nie odbywały się. Do Poznania, jednego z moich, nie ukrywam, ulubionych miast w Polsce. Nie wiem co prawda, czy w ogóle wejdę na te targi, bo były problemy z przyznaniem mi akredytacji, ale jak nie, to przynajmniej pozwiedzam sobie poznańskie knajpy. Także nic straconego. Zobaczymy, co tam w Poznaniu się pozmieniało od mojej ostatniej obecności tam 2 lata temu. A w tym momencie kierujemy się z Bytomia do Katowic. Przy okazji muszę Wam pokazać, jakie tu piękne jesienne barwy nawiedziły nasz bytomski park. Zanim jeszcze, ale będę mógł się udać spokojnie do Katowic, muszę się spotkać z Patty, bo zostawiłem u niej mój zegarek, a bez zegarka nie mogę przejechać pół Polski, bo się czuję bez niego jak bez ręki. Stąd będziemy odjeżdżać. Tu się powinna zaraz gdzieś wyłonić Patty. Patty, że Cię nie zauważył. Dziękuję bardzo. Cię bez tego bym nie mógł jechać. Proszę Państwa, nadjeżdża limuzyna. A jakie imię? Może Mikołaj? Nie, Achim. No to Achim. Patty, to pa. To do jutra. Wieczne Katowice. - 25 minut do pociągu. Lekko powinno się udać zdążyć. Że w Katowicach te nowe budowle, powiem Wam, wyrastają jak grzyby po deszczu. Tu jeszcze niedawno nie było nic. Już jest jakiś hotel albo biurowiec, albo nie wiadomo co. Tu jest w ogóle ciekawostka, bo tutaj w centrum miasta, przy głównym dworcu i przy galerii, zrobiono ogródek, w którym rosły warzywa. Te warzywa potem zostały zebrane i rozdane chętnym mieszkańcom. Dobra, 14:59 jest. No, proszę Państwa, to mój. Trzeba szukać wagonu. No, Poznań wita bardzo nieprzyjemną niespodzianką. Otóż leje jak z cebra. Oj, nie tak to miało być. Nie tak się umawialiśmy. No, muszę powiedzieć, drodzy Państwo, że Poznań po 2 latach klimatycznie nie zaskoczył mnie pozytywnie. Co tu się dzieje? To Poznań czy Bronx? Tutaj hala targów, a tutaj nocleg. Trzeba się umieć ustawić, co? No, pokoik całkiem kulturka. Ja już tutaj noclegi wynajmowałem, powiem Wam, od kilku lat, jak jeżdżę na PGA i Prekony. Telewizorek, niby 2-osobowy, ale są 3 łóżka. No, można tutaj niezłe, prawda, libacje odstawiać. Będzie dobrze. O! To teraz co? Odpocząć. I trzeba jechać coś zjeść, może na jakie piwko i jutro uderzymy na targi. No chyba, że nie dostanę akredytacji, to uderzymy do knajpy. Słuchajcie, postawiłem na kuchnię wielkopolską regionalną. Po spożyciu pysznego posiłku tradycyjnej kuchni poznańskiej udaje się na piweczko. Żabka w Poznaniu jest wszędzie. Wracając do żabki. Kurde, tu jest jakaś żabka, edycja Matrix. Uwagę moją zwracają pewne różnice kulturowe. Znaczy na przykład jest szalet miejski i jest płatny. To
musi być Poznań, nie ma innej opcji. A i do tego trochę jak w Londynie, plaga ludzi przechodzących na czerwonym świetle, jeżeli tylko czują, że nie rozjedzie ich auto. No, wszystko fajnie, wszystko ładnie, jest cel podróży. Jak ten czas zleciał, powiedzieć, że w Poznaniu są prawie tak ładne kamienice jak w Bytomiu. Prawie. Tylko powiem wam, że z rodzimego miasta pojechałem na zachód, a temperatura jakbym pojechał na dziki wschód. Co my tu mamy? Bank Pocztowy SA. Tutaj Amica. A tu, o no tutaj mogę powiedzieć całkiem przyzwoicie. No dobra, tu zamek jest, no powiedzmy nie najgorszy. Całkiem w tym mieście przyzwoicie. O, tu na przykład też jest całkiem fajnie. Czemu my takie miniatury nie mamy u siebie w Bytomiu? Nurtuje mnie ino jedna rzecz. Czemu oni zamontowali gniazdko tam? Za 15:03 w nocy. Sobota będzie ciekawa. Zobaczymy, czy wpuszczą mnie na PGA, czy będę musiał ten weekend spędzić alternatywnie, czyli w Szynku. Dobranoc. Oj, ależ tu jest suche powietrze. Pogoda ładna, nie pada, oby tak zostało. No i można. Dzisiaj już bardzo ładny dzień. Może nie za ciepło, ale nie pada. Cóż, idziemy spożyć jakieś fajne śniadanko, pewnie do Żabki i spróbujemy wejść na targi. Ciekawe, czy mnie wpuszczą. Dużo będę jeszcze mówił i pokazywał tutaj architektury poznańskiej. Jest bardzo, bardzo piękna. Poznań wygląda trochę jak Bytom, tylko taki większy i bardziej wyremontowany. Chociaż też nie wszędzie, bo jak widać też się zdarzają jakieś tutaj lekko sypiące się z tynku budynki. Tu wjechała Żabka, nastąpi próba wtargnięcia. O dziwo, udało się. No to idziemy zobejrzeć. W tym roku ze względów pandemicznych jest bardzo skromnie. Chyba tylko bodaj 2 sale, z czego zawsze było ich 4-5. No i widzę po ilości ludzi, że no jest skromnie. No, tu już trochę ludzi się kręci. O ludzie, ale że ktoś tu łódką wpłynął. No, patrząc z tej perspektywy, całkiem jednak trochę ludzi przyszło. Tu przede wszystkim mamy wszelakiej maści takie małe studia robiące różnego rodzaju gry indie. Tam możemy pograć w Watch Dogsy, możemy pograć w Far Cry'a, można wygrać też jakiś sprzęt. No to może coś wygram. Idziemy. Tu jakieś elementy cosplayu się pojawiają coraz częściej. Myślałem, że to Rafał Trzaskowski prowadzi, ale to nie on. Ja rozumiem wpłynąć łódką, ale jak oni tym wjechali? Tu taka fajna gra indie. Nigdy nie słyszałem jeszcze. O cholera. No wiedziałem, że Genesis robi fotele, ale auta? Ale tu coś jest nie tak. Czemu one ma ino jedne koło z tyłu? Za darmo dostać podkładkę albo coś, ale nie mam tyle cierpliwości, żeby tu stać. Fajeczki, ale to nie dla nas. Jesteśmy niepalący. Babka na wejściu się mnie pyta, szczepiony? A ja mówię, szym. Włazimy do hali numer 2. O cholera, tu już potężny atak od samego wejścia. Mój ulubiony sport. Fußball. Ale kiwki. No, Torman już aż cały spocony. No, kolega sobie kupił fajną poduszeczkę. Matko bosko. Takie rzeczy. Co tu się dzieje? Tu się gorszy młodzież. I oto smola. Tutaj kawałek poważnej, eleganckiej motoryzacji. Chevrolet Corvette C3 1980 rocznik. Tu natomiast wyścigi innego typu pojazdami. Oj, oj, oj. No i crème de la crème dla fanów poważnego orania. Ciekawe, czy taką oponę poradziłoby napląpać tą elektryczną pompką od Xiaomi. Słuchajcie, podszedł do mnie pan z chłopczykiem, takim małym synkiem, takim może ze 7-9 lat, i zapytał się synka, czy chce zdjęcie z panem Niklausem z YouTube'a, a ten synek powiedział nie.
I uciekł. To jest nowa platforma streamerska. Boję się tu kręcić, że mnie ktoś z Twitcha zobaczy i mnie zbanują. O cholera, Postal Dude. Trzeba szybko uciekać, zanim nie będzie chciał, żeby podpisać petycję. Dobra, dzisiaj już bez kapy kuchnia wielkopolska, czyli kartofel zwany w tych stronach pyrą curry. No, bardzo ładne. Bardzo ten Poznań jest skomplikowany. Właśnie wsiadłem do złego tramwaju i pojechałem w całkowicie przeciwnym kierunku. Chciałem jechać na targi, a dojechałem nie wiem gdzie. Na Kurnicką. To mi się nie podoba. Przygarnąłem wędrowca po chrześcijańsku pod dach. Jak ci się, Dawidzie, podoba na PGA? Przyjechała Patrycja. Hej. Paty, jakie masz oczekiwania do PGA? W sumie żadnych oczekiwań nie mam. Czyli się nie zawiedziesz? No nie. Nie wiem, czy wiecie, ale Patrycja też będzie brała udział w cosplayu. No i patrz, i teraz zdejmij ją. No i masz przemianę Fiony. Patty, Dawid. Szczęśliwym bywam, bo w uczuciach nic na stałe i żal mi nieszczęśników ganiających za banałem życia. O matko, proszę państwa. Takie suche powietrze w tym Poznaniu, aż głowa boli. Dzisiaj niedziela, Patty jeszcze nie była na targach, także idzie sobie to zobaczyć. No, wszystko to jest do obejrzenia w 30 minut, także myślę uwinie się szybko. Ja natomiast dzisiaj mam inny plan, chcę pokamerować sobie troszkę poznańskiej architektury, bo jest to naprawdę architektonicznie bardzo ciekawe miasto, także zobaczymy. Patty dzisiaj idzie sobie popatrzeć na targi, a ja idę popatrzeć na Poznań. Tutaj jesteśmy w takiej dzielnicy, można powiedzieć, willowej. Widać, że tu mieszkają nie byle jacy ludzie, ale hulajnogi nie potrafią postawić. Tutaj mamy bardzo dużo takiej architektury właśnie typowej dla Anglii albo Niderlandów skandynawskiej, tak zwany mur pruski, czyli konstrukcja wypełniona takimi drewnianymi belkami. I tutaj dużo jest bardzo fajnego połączenia takiego starej takiej zabudowy ceglanej z takimi budowlami, widzicie, nowoczesnymi, ale takimi wpasowującymi się w ten styl. Bardzo mi się to podoba. Jaka paruwa, wariatko? Kurczakowa. Tutaj bardzo ładna budowla, zaadaptowana na Biedronkę. Patty, robiłabyś w takiej Biedronce? Bym w ogóle nie robiła. Kamienice poznańskie, jak już mówiłem wielokrotnie, mocny pretendent do najfajniejszych chyba w Polsce. Godny przeciwnik naszego Bytomia, który się plasuje oczywiście na początku stawki. A tutaj park, palmiarnia, a konkretnie park Wilsona. Co to się tam dzieje, patrz. Chłop urwał komuś łeb i goła baba. I co ty na to? Patrycja jest tak zbulwersowana, że ma cały dzień zrujnowany. Patrycja, powiedz czemu, co się stało? No zimną parówkę. Zimna parówka w hot dogu. Jak sama nazwa mówi, parówka w hot dogu powinna być jaka? Gorąca! No właśnie, no i pytam się. Niedzielne śniadanko z żabki i Patty, idziemy zobejrzeć. Kupisz sobie poduchę z babą chińską? Nie. Słuchajcie, tu food trucki pod dachem to jest najlepszy pomysł, jaki widziałem. Wszystkie zapachy smażonego i oleju kotłują się pod dachem, tworząc tutaj po prostu niezapomniany klimat. Patty, a tu co? Policja niemiecka i policja tęczowa, to może szwedzka. O! Bomba! Patty, a tyś grała w LoL'a? Grałam. Lekarz na plagę, ale kowboj jednocześnie i rzeźnik w jednym. Zasadniczo sam strój powstał przez przypadek totalnie nie pod kąt.
Patty, no i w sumie już żeśmy wszystko obeszli. To jak twoje wrażenia? Mech. Co ci się najlepiej podobało? Cosplay show. A co ci się najgorzej podobało? Nie znalazłam takiej rzeczy. Kuźwa, jakby ktoś zrobił cosplay Aliena. Ja nie widziałem nigdy cosplaya Ja Aliena. też, no bo to będzie ciężkie do zrobienia. No. Opuszczamy, proszę Państwa, teren targów poznańskich. Udajemy się w historyczne zakątki Poznania. Proszę Państwa, najnowszy zamek Europy, wybudowany na podstawie zupełnie niczego. Zamek Przemysła, wielkiego twórcy nowoczesnego przemysłu. O i proszę, drzewo Urszula tutaj rośnie. No proszę, lipa Urszula. Może nie jest najpiękniejszy i najstarszy, ale za to jest najnowszy. A ty jak wrażenia? Fajny zamek? Nie bardzo? Ja ci powiem tak, jak na zbudowany w Minecrafcie, niezły. Jak na początek. Poznań ogólnie wypada no pozytywnie. A ty nie? No. Ale jak chodzi o kamieniczki eleganckie, no to top. To jest topka. Tutaj bardzo ładnie pan trąbeczce trąbi. W fontannie na poznańskim rynku wody nie ma, ale za to jest ślad po McDonaldzie. Dobra widzowie, teraz ciężkie pytanie. Piszcie w komentarzach, który rynek fajniejszy? Krakowski czy poznański? Tylko kontrowersyjne odpowiedzi. Co pani kupiła? Magnesik. Bardzo ładny. Drewniany. Patty, widziałaś? Chłop babę podrzuca na fontannie. To, że tu piękny kościół, to jedno, ale Żabka w Poznaniu? Że tu też są takie sklepy? A tutaj proszę, co my tu mamy? Niedźwiodek Puch w Gwarze Wielkopolskiej, Misiu Szpeniolek i książę Szaranek. Ale jaja. Tu proszę, wychodzimy, wyłania się jakiś ładny ceglany kościółek, ale to jeszcze nic. Co mamy po prawej? Proszę, Żabka. No, drodzy Państwo, styknie. Idziemy. Opóźnień na razie brak. Oby tak zostało. Żegnamy Poznań. Nie my jedni. Ludzi w pizdu, a miejscówki siedzącej brak. Dojechaliśmy bezpiecznie, także będzie grana tradycyjna kuchnia śląska. A cóż to się stało, proszę Państwa, w tych Katowicach, że taka pustka? Patty, co się stało? Koniec świata. Kolejne PGA, chyba już 8. edycja zaliczona. Trochę może w zubożonej, jak to się mówi, skompensowanej edycji przez niestety COVID-a, ale było bardzo przyjemnie. No i udało się w końcu zobaczyć trochę Poznania. No i najważniejsze, przede wszystkim udało się stestować bezobsługową Żabkę, co było największą atrakcją tego wyjazdu. A od tego jest na moim kanale osobny film. Albo już się pojawił, albo się pojawi. Także no, pa pa!